Haimena je ting hegî ma i, zai i Awang Riame ne namai kepeikeu zie 26, tingkum 2023, rimai hegî kedeirei nsa zieme ka gene, haimena hangge paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge hezat kena kage kakleube patbe lam gene, Bishnupur District ge Manipur PWD Minister Konthoujam Govindas kacheube peu ki helui chî makme ne tew nsia kam di de lei ze kacheu de lei. Pe kilung ge pe kibaume nggabe lo gene. Zai aipau lam ge Konthoujam Govindas ne sa ze state governmentme hezat kechâmme gu hênamkiangname dagene local ngkime ze rei ze ning tinggeu wangkam lak de lei ze kacheu lei. Zai Konthoujam Govindas ze state gu PWD minister runne mak ze Youth Affairs and Sport portfolio kau lei ze du kacheu de lei. Zai chi runne mak ze state ge BJP ruage du bam chîng di kau senior BJP members kau lei ze kacheu lei. Zai Manipur state ge hezat kena Kukime benai ngkime kage kakleube pat lube chângge aizene railangbe gu rei lei ze kacheu de lei. Senior BJP leader, BJP ge besuitewme ki gua ze tew kansiabe ze. Zai Assam Lakhimpur District ge rangkâng kerasa ne tewpatme zai kechâk kerasa ne tewpat lu ze zome je nîm ra hangge Lakhimpur Police SP Anand Mishra ne pe gu teamme je ngu lu ze peu ze operation tewbe hige rangkâng kerasa ne tewpatme zai kechâk kerasa ne teleupat lu ze zome mina hang 32me Lakhimpur Policeme suage surrender tew gai de lei ze kacheu de lei. Nchat kak 48 lung gene. Zai Indiaram gu kachibe sam kahekibe ki New Parliament Building tew nsap kai lube letpatbe ta inauguration tew ra hangge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne kedaloi de lei ze kacheu de lei. Kagene ai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Indiaram gu kachibe sam kahekibe ki New Parliament Building heki tew nsap kai ze bambe letpat kaibe ta tew ra hangge ziemmena ge kieme opposition partyme ne du lu gai lak de lei ze kacheu de lei. Zai ai opposition partyme ramme ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne sam kahekibe ki Indiaram gu New Parliament Building za letpat gaibe ta tew ra kau mak lei, kagene Indiaram gu President Droupadi Murmu ne tew ra ku lei ze demand tew de lei ze du kacheu de lei. Zai chi runne mak ze Indiaram National Congress leader Rahul Gandhi ne du tettibe ntak mai ge pe gu Twitter ge raw gai de lei. Parliament House, Indiaram gu sam kahekibe ki za Indiaram gu Prime Minister ne inaugurate tew ze letpat kaibe ta tew ra kau mak ze Indiaram gu President ne tew ra ku lei ze pe gu Twitter ge du raw gai de lei. Aize Indiaram gu sam kahekibe ki kachibe New Parliament Building letpat kaibe ta ze Indiaram gu Prime Minister ne wang de rabe kepeikeu zie 28 tingkum 2023 mai dezaine tew gu de lei. Zai chipau mai ge ze Veer Savarkar kacheube peu ze lungkeube tingnai mikpui anniversary lei ze du kacheu de lei. Zai Assam Sivasagar area, Sonari Subdivision, Sapikati kelo ge nzenai kepeikeu zie 25 tingkum 2023 bamai ge ziemmename tew makbe hepa mushroom tew gai lu ze mina hang deset kilung ka gene penui hangge i ta di ze nra di de lei ze kacheu lei. Zaine Assam Sapikati kelo ge ziemmename tew makbe hepa poisonous mushroom tew gai lu ze kilung ka gene mina hang desetme nra dime bau ze Rajapukri Hospital reheuki gene treatment pei ze teleu ze la lei ze kacheu de lei. Zai chuna ting ge anui ram ge du tingruibe ting ge hepa ze pa kansui de lei. Chipau ziegene ai hepa ze tewsing kau de mei kacheube chî nsi mak tina anui haimena tew mak ra de lei. Zai chi runne mak ze hepa ze tewsing kau mei tew mak kau mei kacheube chî nsi mak tina kechîngme ramme du neu lu zaine tew leine i gu lei kacheube anui haimena mâ nting ra hangge rangsi gai de lei. Zai Mongolian kedei Sukhbaatar benai Khentii kacheube bam ge nzenai bamai ge tingkai gui nchi sang ze gui ze kebun luakeu ze zai kebun ngaikeube gene hekaune pui lakna ze chang riak sekui chai di de lei ze kacheu lei. Zai Xinhua News Agencyme ne sa ze Mongolian kedei Sukhbaatar benai Khentii kacheube bam ge kebun luakeube benai kebun ngaikeu zai tingkai gui ka'nchibe gene hekau na chaibe aisona pa ngkapat ra hangge henum gai rei lei ze kacheu de lei. Zai Mongolian Sukhbaatar benai Khentii kacheube bam ge hekau na chaibe runne mak ze ziemmena du mina 127me kebun ngaikeu zai kebun luakeu zai tingkai gui ka'nchibe gene tat kai dibe bam chi ta di ze bam de lei ze kacheu lei. Kagene mina hang 125me dua ring ze ngaudau dai lu kane mina hangna mâ chai di de lei ze sa lei. Zai Assam Karbi Anglong District ge BJP leader, BJP ge besuitewbe gau mina hangkat mpuimi, Moon Ingtipi kacheube pui ne, ziemmename ram ze metabam kanruabe pei ze rangkâng lutewbeibe ziegene policeme ne nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai chige policeme ne nîm nibe pui BJP leader ze Karbi Anglong BJP Kisan Morcha gu secretary kau lei ze kacheu lei. Pa ne ziemmename ram ze metabam kanruabe pei ze rangkâng lutew ngki sang di de lei ze sa lei. Zaine pa ne rangkâng ziemmename ram ze metabam kanruabe pei ze lutew chang dibe ze crore 9 ze lakh 52 lutew chang di de lei ze kacheu lei. Zai pa ne ziemmename ram ze metabam kanruabe pei ze rangkâng ze lutew ngki kesang dibe ziegene policeme je nîm ra hangge pau gaibe peu ne sa ze pa ne ziemmename ram ze metabam kanruabe pei ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma benai Chief Executive Member, CEM, Karbi Anglong Autonomous Council, Tuliram Ronghang kacheube peu zi tei lu ze rangkâng ze lutew kansui de lei ze kacheu de lei. Zai BJP leader Moon Ingtipi ne takesiabe tewbeibe ziegene pechu nîmbe runne mak ze Secretary BJP Kisan Morcha tabam pung ze bambe gene du luto ni de lei ze du kacheu de lei. Zai Indiaram Rajasthan Jaipur ge bambe ziemmename sau kantak ze mâ tewbe ki Rambagh Hotel zene kedeirei ge ziemmena kanchabe zai yilangbe hotel pakreube ge wang de lei ze kacheu de lei. Zai Rajasthan Jaipur ge hela gene tourist hesang chang ze mbeiwang gaime, zai local hangge mbeiwang gaime, zaine business tew ze mbeiwang gaime ze ai Rajasthan Jaipur ge bambe Rambagh Hotel ge ze sau kansui de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene ziemmename ramme ne nchâ ze rating pei mi dibe ziegene kedeirei ge Grand Hotel ruage Rajasthan Jaipur Rambagh Hotels du pakreube ge yilangbe ge wang de lei ze kacheu de lei. Zai Karnataka State ge tattibepeu BJP former minister Ashwath Narayan ne Karnataka State gu Chief Minister kachibepeu Siddaramaiah ze deichenne ra hangge kedung beibe ziegene Congress ge kanggume Congress workerme ne Mysuru policeme dage pau gai de lei ze kacheu lei. Zai tattibepeu BJP former minister Ashwath Narayan ne Sathanur ge samsabe hige Karnataka State gu Chief Minister kachibepeu Siddaramaiah ze du deichenne ra kau lei ze kacheu de lei. Uri Gowda benai Nanjegowda kacheubepeu ze Tipu Sultan ne tewcha gum zeu ze kacheu bei de lei. Chipau ziegene policeme ne pechu nîm ra hangge FIR kai gai de lei ze kacheu de lei, under 506 and 153 of IPC. Zai Indiaram Delhi ge mina hangkatbe zi Ravindra Kumar kacheubepeu mpuimi napoint ramme je kedui ze deiche ze bambepeu ze peringting kebangki ge bam ra hangge ze National Capital Delhi gu court heturambe ki gene kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zai Ravindra Kumar ne tattibe tingkum kum 2008 gene kum 2015 lungge mpuimi napoint ramme je nîm lu ze kedui lu ze deichebe ze mina hang 30 lei ze kacheu lei. Zai chipau ruage mpuimi napoint ne petingkum kum 6 kau ze du nîm lu ze deiche tuâ lei ze kacheu lei. Zai Ravindra Kumar ze petingkum kum 32 lei ze sa lei. Zai tattibe tingkum kum 2015 kum ge Ravindra Kumar ze aipau case gene nîm ni de lei ze sa lei. Zai chuna Indiaram National Capital Delhi gu heturambe ki court gene Ravindra Kumar ze peringting lui kebangki ge bang ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Aigene namai kepeikeu zie 26 tingkum 2023, rimai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.